Yaon, yadi na an kusido ta. Siram sini, mga padi, mga madi. Yaon, riparohon ta naman, mga padi, mga madi, an bubo trap ta, basi lamang makahanap naman kita sin mga pangsuda sa bahaw. Yaon, may mga halo na kanasi, mga padi, mga madi, siram sini na kanasi, mga padi, mga madi, sa kusido. Yaon, wala nang masyadong maraming salita, yadi na an kusidohon ta na kanasi. Siyempre, mga padi, mga madi, halian ta muna sin kiskis. Niyan, i-ready ta na an sugnaan ta. Niyan, ibutang ta na an karaha ta. Niyan, butangan ta sin saro na tabo na tubig. Kay para daghan an sabaw. Kay sa sabaw pa lang, ulam na. Niyan, i-ready ta na an mga sangkap ta. Inggiris ta na an sibuyas. Kay mas magayon an may sibuyas. Kay pangpakudat san lawas. Inuna ta muna pagburutangan an mga sangkap. Niyan, pagkurukaladkad san tubig, binutang ta na an mga kanasi. Niyan, ipuga ta muna an mga suwa sa saday na mangkok. Para magkaharalian nato sin mga pisog-pisog. Kay kun nakahalo an pisog, medyo napait an sabaw. Niyan, butangan ta sin diyo na asin. Niyan, butangan ta sin diyo na bitsin. Niyan, ibutang ta na an suwa na nagkaharalian ta na sin pisog. Niyan, tadihan ta na an sabaw kun masiram man. Siyempre, mga padi, mga madi, hinuyop ko muna para magpinit an sabaw. Pero an hamot, mga padi, mga madi, bagang kasiram. Siram talaga. Yaon, yadi na an kusido ta. Siram sini, mga padi, mga madi. Yaon, kaon pa lang kamo, mga padi, mga madi. Banatan ta na, pang-alas 12 na ini, mga padi, mga madi. O, kanasi. Siram sa sabaw, mga padi. Siram talaga san kanasi, mga padi, mga madi, lalo kun lab-ason. Solve na naman sini, mga padi, mga madi, an pang-alas 12 ta. Ulo, mga padi, mga madi, o. Tibay ko talaga, mga padi, mga madi, sa supsupan. The best an kanasi. So yun, mga padi, mga madi, hanggang didi muna an sako video, mga padi, mga madi. Kung naruyag kamo, mga padi, mga madi, san irog sini na mga video, pa-share man, mga padi, mga madi, para magkairimod man san iba ta na mga padihon nan mga madihon. Yun lamang, mga padi, mga madi. Salamat!